So mao di ay ni ang view diri sa sulod sa Masaw guys. Di in my life nga naninda kay nagdahom nga maharuhay ang pamuyo. But for today's video guys, kay dili ta maninda kay mulaag na punta. So for today's video kay nagbiyahe na punta no. So moagi ta aning Mabini, Municipality of Mabini. Since gikan pa mi og Tagum guys, moadto ta sa Mati City, Davao Oriental. So ang ato ang maagian kung gikan ta og Tagum City guys, maagian nato ang Mabini. So karon ninggawas na ta sa Municipality of Mabini. Una pa day ang Mako no, Mako dayon Mabini. And then ang sunod aning Mabini nga ato ang maagian kay since nigawas naman gyud ta dito sa Mabini nga municipality, ning sulod ta ani sa Pantukan na punta ani moagi. So daghan kaayong tao, nagtapok ang mga tao kay dakop dihay. So maong ning hunong pud mi kay amo apang gitan-aw ang amo ang restro sa motor og sa driver. Mas maayo nang andam ta bago ta mulabang dira kay para dili ta magkanisod-isod. So kaning mga nanghunong, wa toy mga restro, mga kulurong to kay nanghunong. So continue ta sa atong biyahe kay since nakalabang nami atong dako. So mauning mga lugaran gyud ang ato ang maagian guys kung gikan ta og Tagum padulong ta sa Mati. So ang sunod ani guys mao na ni ang Pantukan. So mao ni diri ang ilahang Pantukan Public Market. No, mao ni ang lungsod sa Pantukan. So muagi lang ta diri kay since dili man ni mao ang amo ang destinasyon. So daghan pa kaayo ta og mga lugar nga maagian guys no, mao nang station lang mo dira og pagkalingaw lang gud tan-aw sa mo ang video kay para nga malingaw pud mo. Kay since mura na sad mo ning uban sa amo ang biyahe. Kay garon pasulod na punta diri sa province of Davao Oriental, no? Kay layo na gitag na abtan guys no. Kay moagi na ta diri sa kaning diri guys nga part. So mao gyud ning ginahununganan sa mga naga-rides diri sa Davao Oriental. Welcome Park. So nakabalik na punta diri guys. So ikaduha na nakong agi diri So mosulod na ta diri So mao na ni ang kuan probinsya na ni siya, province na ni sa Davao Oriental. So sakop na ni diri sa Davao Oriental kaning mga lugar nga ato ang maagian. So kung mosulod ta diri ang province guys, ingon ani kanindot no sa view ang inyong makita. So pasensya na mo sa ato ang video nga kurog-kurog yun guys since hangin kayo. Nga naglisod pud in taon kog pugong-pugong sa ako ang cellphone dira dili pud lalim no. Para dili pud lalim para lang jud mapakita nako sa inyo kung unsa kanindot ang amo ang maagian nga mga lugar. So ingon ani di ba? So kung lagan ka nakaabot na siguro ka diring dapita. So mao na ni diri boundary na ni siya diri gihapon no sa Davao Oriental. So ang sunod na to nga maagian kaning gikanta sa Pantukan ganina nga ning sulod ta diri sa province sa Davao Oriental. Ang sunod na tong maagian ani kay ang Banay-Banay. Ang Banay-Banay ang sunod ani kung wala ko na mali. So correct me if I'm wrong. Basta mao na siya. Tama gyud na kay ngano ako ang memorize pa din tao no. Kung unsa na nga mga lugar ang amo ang naagian kay syempre magsaysay gud ta sa katawhan Chichiburitse siya oy. So kung makita ninyo ang bukid guys kay nindot gud kaayo ang bukid. Tan-awan ninyo. So daghan kitang lubi nga maagian. So nindot no. So mao na akong kanang naatay rest day. So dili lang man gyud ingon kay sige ra paninda, sige ra panginabuhi. Dapat na pud tay rest day. Hatagan pud nato ang ato ang kagalingon nga maglaag-laag like this. Chiche. So ing ana ming duha guys. Kung wala mi mga ruta nga adtuan so mag-rides ming duha dalalaag. So lingaw kayo mi. So kani nga time kami lang duha ani. So wala mi kauban. Kaming duha lang ang nag-rides. Gikan pa mi og Tagum City. So nagikan mi diri kay mga alas 5 man ata sa buntag mi nang gikan. Ang gidagan pud namo kay ning kaon pud siya og kuan. Sobra 2 ka oras ang amo ang gidagan. So mao ni diri subaybay lang ninyo ning ato ang biyahe kay magsige lang pug kog saysay kung unsa na ta nga lugar
naabot sa nga lugar ang atuang naagian. So ingani ka hapsay ang dalan kay since 4 lanes naman ata ni siya diri. So nindot jud kaayo no nang dili kayo sa sawbanya. Malingaw ka og tan-aw sa mga palibot, sa mga basakan. So kani diri guys banay-banay na ni diri kay naa natay nakitaan nga basakan. So mao naman ata nang gitawag nila nga banay-banay nga kanang bugas gani. So I think diri nagikan sa banay-banay. Basta na ganit na maagian nga basakan, banay-banay na. Diri nagikan siguro ng banay-banay nila nga bugas. Nya mao ning ilahang kuan basakan. So dako-dako pud og basakan ning kuano kaning banay-banay. So kung naa may plano nga mag-rides guys or manglaag, timan ninyo ning nga dalan kay diri gyud mo mangagi diba. So maayo na lang na amoy clue asa mo mangagi. So ana na siya. So mao na ni ang ilahang kuan diri guys. Mao na ni ang banay-banay public market. So mao pud ning ilahang I think mao ning sentro nila diri kay naa diri ang ilahang public market sa banay-banay. Kung ganina ang ato ang naagian ang public market sa Pantukan, but for today public market na pud sa banay-banay. So mao ni diri ang ilahang lights kuan pud ila to Banayag Festival pud ang ilaha diri ano. So naa sila yung mga mall pud diri na sila mga daghan pud sila mga kuan diri daghan pud mga dagko nga store diri dagko nga mga establishment. So mao na gi-memorize na gid nako ang mga lugar nga among naagian gikan mi sa Tagum hantud padulong sa amo ang destinasyon. So pagpadulong ka basta mosulod ka sa Davao Oriental nga province guys naa gyud kay ingana mga makita kada kanto o katong lingin nga naay murag mga kabayo. And then kita murag diretso lang ang atuang dalan kay since layo-layo pa ang atuang destinasyon. Nya maupod ni ang elementary dari ang eskwelahan sa Banay-Banay guys no. Maunang eskwelahan nila dito sa elementary. Naalang pud ay sa highway na himutang. So maayo kay dili sudlon. So dali lang tudon ang ilahang eskwelahan. Ambot lang ang high school kaya nila diring dapita kung asa dapit. So karon mosulod na pud ta sa Lupon. So ning gawas na ta sa kuano sa Banay-Banay. Pasulod na pud ta karon sa Lupon, Davao Oriental lang gihapon ni. Sakop naman ni siya diri sa Davao Oriental. Kaning mga lugar nga ato ang naagian, sakop gihapon ni siya sa Davao Oriental. So nindot pud kaayo gihapon ning Lupon. Murag ikaduha na nako pud ning agi diri guys no. Ikaduha na nakong agi diri. Nindot kaayo ang ilahang kuan diri nindot kaayo ang imong maagian guys kani kay ngano. Nindot kaayo tan-aw ng bukid sa layo, nindot kaayo tan-aw ang palibot. Fresh kaayo. And then karon mao na ni ang Municipality of San Isidro no, Davao Oriental. So sa una didto mi sa San Isidro padulong pero ning liko mi pawala kay pasulod na ta diri sa Mati. Katong last time nang laag mi didto mi sa San Isidro ning lahos mi didto sa San Isidro pero karon ning liko mi pawala kay dili man didto ang among destination kay huma naman mi didto. So kaning nga dalan mao na ni siya pasulod na ni siya sa Mati. So mao na ni ang ilahang dalan diri kanang bukid-bukid. So mao gyud ni ang padulong sa Mati no lain kayo ang ilang dalan diri kay ngano bukid kaayo, kargado kaayo og likuon guys. Kay kabuhion man tadaan. Kabuhion gyud ta kay kinsa bagoy diri kabuhion aning ilahang dalan diri nga liko-liko. Nya more on lubi ni sila no dagan og punuan ning kuan, dagag punuan sa lubi kaning Mati. So mao na gyud ni. Musulod na ta diri sa City of Mati. So nanagid ta nakasulod na ta sa Mati City. So timanin ninyo ni nga dalan na ta diri sa Mati. So mao ni ako ang giingon nga grabe ka liko-likoon. Kung kabuhionon ka, kabuhion yun kag samot. Kinsa bagod ang dili kabuhion ug ingon ani ang dalan. Pero unya natay maagian nga mga anindot kaayo. So magpagsubaybay lang mo sa ato ang video ka para makita ninyo ang mga nindot kay nga view nga amo akong naagian kay ako apong gipaningkamutan nga makuhaan ako og video kay syempre para naapod ko'y ma-share sa inyo ha. Bisan pag wala mo nakaabot aning lugar at
at least mura pud mo naabot aning lugar kay inyuhang nakita. So mao na akong giingon nga grabe kalikuon nya pangpang na ang ubos ana guys kay ngano mga isla ang ubos ana. Oh, ingon ani ang dalan. Kasulod o kita ninyo tong isla guys. Grabe ka nindot ang isla tan-awon guys kung manghunong mo diri tan-aw mo sa view. Agoy, mawala jud ang kakapoy sa biyahe kay ngano dili lali magbiyahe. Sakit kaayo sa lubot. Mao nang kung na manghapit mo mangunong mo mahanginan fresh jud kaayo makatilaw mag fresh nga hangin. So grabe no, hadlo kaayo ang ilang dalan diri kay pangpang na gyud na siya, pangpang ang inyo maagian. Nindot kaayo guys no, pero bukid-bukid na gyud niya ang kaning pigkas kilid diri sa tuo kay pangpang na. Nya kami lang duha ani nagbiyahe guys. Kami ra kay magkasinabot ra man may bisag kami lang duha ug asa may mga dito kay kuan ba kanang rides murag mao na nga mo ang kanang kind of banding namong duha. So kani guys dagan kay bungang mangga. Gipangputos na nila. Ginabaligya siguro to kay ngano giputos gyud nila og kanang newspaper. So ting season gyud sa mangga karon siguro kay daghan kaayo mi og punuan sa mangga nga naagian nga daghan kaayo. So mao na ni diri ang mga beach sa Mati no. So unya maagian nato tong kuan diri Puhada Bay. So abang-abang lang guys. Nya karon nang hunong mi diri guys kay kinsa bagud ang dili mo hunong ug ingon ani kanindot sa view ang imong makita. Diba? Kuha din tag memories diri ang dapita. So kanang sa likod nako guys mga isla na. Diba nindot kaayo. Mao na kong giingon nga naay hununganan diri nga nindot kaayo ang view. So napoy uban nga nang hunong kay syempre mag picture po na sila, magbuha pod sila video diri para napod sila memory no nga naabot sila diring dapita. So nindot gid kaay tan-awon, nindot kayo diri tambayan kanang magmuni-muni ka ba, gusto ka magmuni-muni, gusto ka makalimot sa tanang problema nga gilokdo nimo. So pwede ka diri mag-rides kung naamoy motor, mag-rides mo niya adto mo diring dapita. Agoy kanindot. Kay kung manakayan mo patyon pud ta spliti. No luoy pud ta kaayo kaagi kung maglaag-laag ka mag-rides ka nga wala kay motor kay patyon ta sa pamasahe. So kanang murag makita nato diha nga murag naay mga kuan mo nang fish cage. So mao ni ang ilahang isla diri sa Mati. So grabe kanindot no. Pero wala ko kabalo kung unsay pangalan ana diri ang isla ha. Kay since nang hunong ramang gud mino and then nag tanaw-tanaw pahulay ka dali kay hawoy kaayo ang tiil, sakit kayo ang lubot sa biyahe. Pero mawala jud ang kakapoy kung ingon ani man lang galing kanindot ang imong makita nga view. Relaxing kayo ay na relax ang utok ni Maring. Kinsa bagud dili ma-relax ana. Kung kamo na may plano nga mag-rides, hapit mo diri apohon kay nindot kayo. Nya karon mo continue ta sa tuang biyahe kay para maabot ta didto sa amo ang destinasyon. Kay murag layo pa gyud ta guys. Nya mao na ni ako ang giingon gaina diri nga Puhada Bay. So naagian na nato ang Puhada Bay. So dagan kaayo magtambay diri naapoy uban nga moadto diri kay mamingwit. Basig daghang isda diri siguro no kay naa may mamingwit po diri basin daghang isda kay sa ngalan nga Mati, diba diha pud kasagaran gikan ang ubang isda. So naabot na ta diri sa ilahang sentro sa Mati guys. So moagi lang ta diri kay dili man ta diri ang ato ang destinasyon. Layo pa guys. Layo pa jud. So mao na ni ang sentro sa Mati. So nanghunong mi kadali kay naami gitawagan. So nanghunong mi kadali. Mao nang nag-taking video ko diring dapita. Mao ning mga tindahan ko diri sa kuan. Nya kita ga helmet napay helmet luag kayo. Nya mo takilid ta mo liso. Mao nang ingon maayo na lang na helmet na ipang percent kaysa wala. So mao ni ang ilang kuan naapod sila Jollibee diri sa kuan. Naapod sila mga dagko na hardware, naapod sila mga motor parts. So daghan pud kaayo dagko na tindahan diri sa Mati guys. So ako asang gitanggal kan diyot ang ako ang helmet kay murag
nadugay-dugay pa man ang kaistorya sa isa kay naalagi gitawagan nga important matter ug unsa to amuan na to kay since layo-layo pa jud ang amo ang biyahe guys, so dito magugta padulong sa Masaw. So mao ni ang ilang provincial capital dira Agion. So bukid pud ang ilahang Agion no, sa ato pa kani ilahang capital diri sa Mati sa bungtod na nahimutang no, sa bungtod na gitarok ang ilahang kapitol. So moagi lang ta diring dapita gihapon kay layo-layo pa gid ang amo ang kuan ruta namo kay sa Masaw ta padulong. Ang tagian ng Masaw si kuan si 5 taga Maragusan. So mo ni nga mga dalan guys ang atong maagian pod kung padulong ta sa kuan sa Masaw. Gikan sa sentro sa Mati padulong sa Masaw. Layo-layo pa kaayo siya guys. As in. So mo na yung mga kuan o mga building daghan pud kaayo mga kuan. So naana diri o naanay ka ng murag signage nga diri padulungon ang kuan diri Agion ang Pamasaw. And then murag pasulod ta diri sa kuan, pasulod na ta diri sa Dahican. So mao na ni nana sila welcome nga kanang kuan. So Dahican Road. So nasulod na ta diri sa Dahican Road. Gikan diri kung nakasulod na ta sa Dahican, layo-layo pa gihapon. No, I think murag diri pasulod ang Pamasaw. So nangutana sa ami kay basig mamali nya layo na kitag malapasan, balik ta puta sa agi. So mo na akong gingnan akong kauban nga mangutana sa ta para sure kung dira abag pasulod ang Pamasaw. Unya, okay man daw kay diha agi daw ingon ang among gipangutan-an. So mas maayo nang mangutana tadaan kaysa pataka lang tagdasmag nga wa ta kabalo kung mao bagid ng agianan. Nya pataka lang tag sutoy nya layo na kay tag naabtan nya naara day sa unahan mao nang kailangan jud nga mangutana tadaan labo na kay dili ta swito no, labo na kay karon pa pud ni naabot diri so ingon to among gipangtan-an nga okay daw diri daw Agion. So diri ta mo sulod nga dalan padulong sa Masaw. So street lang ni siya. Need lang nato nga magsigita og pangutana sa atong maagian kay para dili ta masaag. Unya nang hunong sa dai mi kadali kay nagrelax sa pud ni. Ug karon naa na gyud ta diri sa amo ang destinasyon. So welcome to Masaw View. So mao ni ang Masaw guys nga makita lang diri sa Mati, Davao Oriental. So mao na ni ang ilahang entrance diri so mosulod ta no. Pero dili ta mo diretso dito sa sulod kay kailangan pa natong mag bayad og entrance fee. Unya mo ang gihangyo nga dili lang mi mag-cottage kay since wala man mi dala nga mga pagkaon kay naniud to na mi daan kay nakaagi man mi og karinderya. So mao na ilang entrance fee diri guys pa 30 pesos ra. So mao ra na ang amo ang nabayaran nya kay duha mi 60 pesos ra ang amo ang nabayaran. So gamay lang kayo mig nabayad no kay naamagod mi karinderya na agian ba nya naniud to mi daan. Di wala mi laing dala bag lang pud namo. So mo na among giingon nga dili lang mi mag-cottage kay since mag picture lang man pud ang amo ang tuyo nya bag ra pud ang amo ang dala. Unya ni sugot man tong nagbantay okay lapos na ta sulod na ta. So mao di ay ni ang view diri sa sulod sa Masaw guys. So ganahan ko diri sa Masaw kay ngano ang ilahang CR limpyo kaayo dili jud baho ug ang ilahang banlawanan limpyo pud kaayo nindot kaayo naka-separate ang ilahang CR ug ang ilahang banlawanan kay syempre ni hapit pud mi kaligo diri so hubo sa tag-helmet kay bugat kay yung helmet sakit kay sa liog ba murag napamaulan yun pag-ayo nga ako ang ulo sa akong helmet. So mao na ni guys grabe ka nindot ang ilahang tubig dagat diri guys. Unya mao ni ang nakadalag view diri sa ilaha kanang ilahang mga cottage dira nga naa diha sa tubig gitarok. Pero mahal pud na siya guys. Expected na jud nga pricey na kay ngano naman na siya taas. Dus andanas man ang ilahang cottage diha. Nya kani mao ni ang mga ordinary lang nila nga cottages. So barato ra ni siya kay ordinary ra man ang mga cottage. Katong ganina
unexpected jud nga mahal kay nangutana ko dito naa daw sa 5,000 kapin ata nya good for 8 packs lang. So mahal gid siya no. Mahal. So dagan-dagan man pud sila cottage diri guys. Unya terno ang ilahang pintura. Unya karon kay naa naman kita diri musali at kaligo oy maglangoy-langoy bahalag madaot atong buhok. Unya karon kay human naman kaligo human akong ilis. Kay manguli na pud ta. So ganahan ko sa ilang banyo diha kay limpyo kaayo no. So nakatumanlaw kog tarong kay wala gyud baho. Limpyo kaayo. So mao nang mamaktas ta ta. Mugawas na ta kay mobiyahe na pud mi. Padulong pauli kay magunsa pa man dai ta. So mao ni ang ilang palibot diri tanaw lang ninyo nindot pang pud baya. So terno gid ang ilang mga pintura diri mga color blue tanan. Color blue. So mugawas na mi sumbay masaw. Ambot lang ug makabalik pa ba ko diri ang dapita or dili na. Bahala na basta ang importante nakaabot ko diri dapita. And then mugawas na ta sa dahikan. So mubalik na pud ta sa sentro sa Mati. Kay pauli naman ta pauli na ta padulong na ta sa sa amo ang lugar mauli na mi sa Tagum City. So kaning gawas naman ta sa dahikan balik ta sa atong agi ganina no. So mao man ang ato ang giagian ganina since kay na stoplight hunong sakta. Unya naabot dai mi diri ilahan ni kuan sa igsuon ni dinni sa bayaw ni Gilian kay natunong man dai nga fiesta diri sa ilaha. So mao to nang hapit mi. So mao to amo ang gitawagan bitawagan hina. So mao to nga naingon mi nga mohapit mi inig human na mo adtog masaw. So mao na ilang balay diri guys na sila'y solar. And then pagbalik na mo ning hapit na pud mi diri naagian naman nato ni diri ganina. Pero nang hapit lang gihapon mi kay kapoy kaayo hawoy ang amo ang mga lubot. So nindot kayo ang bukid guys no. Maka-relax gid kaayo. Ganahan jud ko diri magbalik-balik og kuan tambay-tambay. Nindot kay tambay-tambayan diri kay grabe jung panakit na sa amo ang lubot. Nya hawoy na kayo ang akong tiil. Unya sakit na pagid kay akong liog kay mudagandagan malagi na akong helmet. Ang akong helmet ba kay motuyok-tuyok mo ang akong helmet no. Mao nang nagplano mi nga mamalit mig helmet. So kay hapon-hapon naman guys no mao na murag na anay sunset nindot ta kay ang sunset. Murag sunset na to kay hapon na ni siya kay nalangan-langan gid mi didto sa kuan masaw pag-ayo niyan. Nang hapit pa mi kay namista mi kakaon mi oy. Grabing busugan namo mao na nanghunong sa akong mi kay murag kanang butod kay mga tiyan sa kabusog kinsa ba gudi mabusog ato nga grabing kaon. Wala goy kontra kay naulahi man mi. Human naman sila paniud to kay hapon na baya. So walay laing ningnikod sa lamisa kami ng duha. Grabe namang busugag yun. Mao nang busog kaayo mi. Hunong-hunong sa takadali diri So daghan pud kaayo nag-rides ani nga time guys no. Daghan nakita nga nagsunod. Daghan kay nag-rides kay Domingo magud ata ning nga time nga nang lakaw mi. So ingon na gud no. Kung lagan mo nalagpot na gid siguro mo diring dapita. Nya karon mugawas na ta diri sa province of Davao Oriental. So naana guys naagi na punta diri sa ilang Davao Oriental Welcome Park. So mugawas na tano. So kung makita ninyo mao nang nag-rides nga akong giingon dagan kay sila nya hununganan gid na dira guys kay ngano magpa-picture man na sila dira sikat man kayo na sa mga kuan tourism kay nindot kay na di picture-picturean. So bye Davao Oriental. Agi lang ni kay mobalik na pud mi sa among lugar.